So, okay, for chapter 4 ni ya. Chapter 4 ni kan dia bukan satu bab yang susah, tapi kan apa yang special dalam bab ini kalau ikut SPM lah kan. Bab ini dia ada di paper 1. Dia ada sekurang-kurangnya 2 soalan lagi. Dan di paper 2 dia ada 1 soalan. So kan, walaupun nampaknya bukan soalan yang susah, tapi kan kalau belajar lupa tentang teknik-teknik membuat set kan, boleh hilang markah juga lah. 所以在这课当中哦，就是在 SPM 呢是一个很热门的一课哦，它不太很难，但是呢，它不会很难，需要我们好好的去学习啦，因为它的确很多东西是需要一些的 technique 才能够把它做好的哦。Baiklah kita tengok bahagian kiri ini kan merupakan ulang kaji semasa PT3. Dan bahagian kanan ini memang subjek untuk form 4 lah. So, dalam PT3 kan kita pernah belajar tentang unsur ataupun elements di dalam satu set. Contohnya, ini merupakan satu set di mana unsur dia adalah 2, 4, dan 6. 在一个 set 里面呢，它的元素叫做 element 呢，它里面有的 member. Jadi, 4 ialah unsur kepada A, betul? Kalau kan sekarang saya cakap 5, ada kan 5 unsur kepada A? Jadi bukan unsur kepada A. So kita kena tulis macam inilah, bukan unsur kepada A. Baiklah. Satu lagi kita kena tahu iaitu bilangan unsur dalam set A. Bilangan unsur dalam set A sama dengan 3. Inilah cara kita tuliskan set dan bilangan unsur dia lah. Number 2 iaitu set kosong. Set kosong 就是里面是空集合哦，里面什么都没有的。Set yang tidak mengandungi sebarang unsur. So, kita boleh tulis sebagai ini ataupun ini. Cara menuliskan set kosong lah. Contohnya, nombor pertanda di antara 5 dan 7. Kita tahu 5 dan 7 itu adalah 6. So, 6 bukan satu nombor pertanda. So, P is the set kosong lah. 所以它有5到7之间的质数哦。5到7之间的质数是6，所以不是空集合啊。Kemudian kita kena tahu pelengkap bagi set. In English is complement of set. Jadi kan kalau complement of set maksud dia mengandungi unsur-unsur dalam semester bukan unsur dia. Contohnya set semester merupakan 1, 2, 3, 4, 5, dan 6. Manakala set A adalah nombor genap yaitu 2, 4, dan 6. So A is 2, 4, 6. But complement of A 就是 complement 就是不是 A. Bukan A lah maksud dia kan. Kalau bukan A adalah 1, 3, 5 lah. Ada tanda dia 1 prime di sana. Maksudnya bermaksud complement of set ataupun pelengkap bagi set lah. Kalau set sama, maksudnya set itu mengandungi unsur yang sama lah. Dan akhirnya subset. Subset gunakan tanda ini. Semua unsur dalam satu set juga unsur kepada set yang lain. Contohnya, A ialah 2, 4, 6. C ialah 2, 4, 6, 8, dan 10. Jadi, A merupakan subset kepada C. Contohnya, sekarang saya kan kasih B lagi ya. B adalah 8 dengan 10. Jadi, B juga merupakan subset kepada C. Kemudian, saya katakan D. Kalau D is 11, 12, and 13. Adakah D adalah subset kepada C? Jawapannya, D bukan subset kepada C. Ini cara dia lah. Semasa Form 4, kita kena belajar operasi terhadap set. 所以到 Form 4的时候呢，我们就学这个 operasi ada 2 operasi, yaitu pertama merupakan persilangan set, yang kedua merupakan kesatuan set. OK， 它有2个的，第一个就是 intersection of set， 就是那个集合的交结，交结就是说是一样的意思。OK， kesatuan union of set 就是说集合的那个统合就是结合就是结合的是统合都可以。So kita tengok
Kalau set P intercept itu set Q, maksudnya apa yang berlaku sama-sama di P dan Q， 所以他们 P 跟 Q 一样有得到的东西，就是这边就是 intersect。Manakah union maksudnya semua elemen yang semua elemen macam P atau Q kan, semua maklumat di dalam set P dan set Q adalah merupakan kesatuan. Kalau pelengkap pakai set PQ, kalau kita mau tengok intercept dia, pelengkap pakai intercept atau in complement of the intercept， 本来就是这个嘛，本来是中间这个嘛，所以它不要中间那个，就变成外面那个，变成外面的全部都是它的 complement of set maksudnya kan kalau dia bukan mau intersection of the set P and Q, maksudnya ke semua di luar lah. Kalau set P and Q adalah union, dia mau kan pelengkap untuk set union ini, maksudnya set yang terluar, yang di luar dia lah. This is the complement of set union. Dalam chapter ini kan, terutamanya soalan SPM, dia kadang-kadang kan ataupun kebanyakan soalan dia kan tanya 3 set yang bersama-sama lah, maksudnya 3 set yang bersama-sama. Tapi pun 3 set 在一起的kita tengok bagian-bagian yang penting dalam set ini. Contohnya kita tengok kalau ini P, is P, bagian ini adalah P only, bagian ini adalah Q only, dan bagian ini adalah R only. Oke, boleh ya? Sekarang kan kita tengok kalau sesuatu yang bersilang, contohnya ini P dan Q, bagian sini adalah persilangan di antara P dan Q. Bagian sini adalah persilangan di antara Q dan R. Bagian sini adalah persilangan di antara P dan R. 所以你明白就是它的那个集合点啦。Kemudian apa yang berada di tengah-tengah ini merupakan persilangan untuk ketiga-tiga set. 这就是中间就是全部的集合点Baiklah, kita kena tahu lah untuk kesemua ini. Dan sekarang kan apa yang kita akan buat? Kita akan buat pelatihan untuk persilangan, kesatuan dan kedua-dua sekali lah. 所以我们开始做Pertama sekali kan kita akan buatkan latihan untuk intersection of set, persilangan dulu lah. Saya akan memberikan satu contoh dan kita coba buat soalan-soalan berikutlah. Contohnya, diberikan set semesta. set semesta maksudnya set yang terbesar lah. Set semesta universal set 就是它最大个 set Di dalam dia adalah 1 sampai 10 merupakan integer. What's integer? Integer maksudnya bukan pecahan, bukan perpuluhan. Dia hanya nombor bulat sahaja. 所以 integer 呢，就是说呢，它不是分数，也不是小数，它是整数。So dia suruh kita senaraikan, kalau boleh kan, kita boleh juga senaraikan P dan Q dulu. Sebab dikasihkan set P ialah nombor pertanda. Kita senaraikan set P, nombor pertanda ialah 2, 3, 5, 7 sahaja. Sebab kan 1 sampai 10 kan. Kemudian set Q. Set Q is the odd number, maksudnya 1, 3, 5, 7, dan 9. Itulah set Q lah kan. Sekarang dia mau senaraikan unsur set P bersilang dengan Q. 他要 P 跟 Q 的结合就是一样的那个地方就是说apa yang sama di set P dan set Q merupakan 3, 5, dan juga 7. So, apa yang kita perlu tulis ialah P intercept with Q is equal to 3, 5, and 7. Sekarang dia mau bukan set P and Q. So, bukan set P and Q, maksud dia kan kalau kita punya universal merupakan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dan 10. Sekarang dia tidak mau untuk 3, 5, dan 7 sahaja. So, jawapan kita ialah
Selain daripada ni, tidak mau, tidak mau, tidak mau. So, the answer is 1, 2, 4, 6, 8, 9, and 10. Okay, soalan ni saya tunjukkan. Sekarang kan kita try kan. Okay, untuk soalan 2 ni, macam mana cara dia? Set semesta adalah 1 sampai 10 adalah integer. X ialah faktor pakai 6. P ialah faktor pakai 6. Q ialah nombor genap. So, the answer for P is faktor kepada 6. 1, 2, 3 dan 6. 你是说 P 是可以被那个6整除的，就是1、2、3跟6。Q is nombor genap. So, 2, 4, 6, 8, and 10. Apakah intersection for P and Q? So the answer is, kita tahu lah kan, tengok pun tahu, ada 2, ada 6. So 2 and 6. Senaraikan yang bukan dia. Kalau yang bukan dia, okay, so the answer is tiada 1, tiada 2, 3, 4, 5, tiada 6, 7, 8, 9 dan 10. Okey, sekarang kan kita try kan number 4. Teruskan 3 minit kita try. Baiklah, soalan ni sangat cantik It's very good question. Jadikan universal masih 1 sampai 10. So P dikatakan is nombor ganjil tansu. So nombor ganjil maksudnya 1, 3, 5, 7 dan 9. Q is 6 maksudnya 双数 even number. 2, 4, 6, 8, and 10. Sekarang, apakah persilangan ataupun intersection between P and Q? Langsung tiada. Jadi jawapan kita boleh tulis sebagai, inilah. Pelajar selalu dia lupa gunakan ini. Atau kita boleh tuliskan set kosong. Okay. Kalau kita mau cari komplement dia, so the answer is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Itu jawapan dia lah. Baiklah, kita tengok soalan yang seterusnya. Ini melibatkan 3. Diberi, saya kasih yang jawapan untuk yang 5. Kemudian kita try 6 dan 7. Kita try 6 lah. Saya kasih kau 5. The set semester adalah 1 sampai 12. P ialah faktor bagi 12. So, P is equal to 1, 2, 3, 4, 6, dan 12. Maksudnya, nombor-nombor ini boleh dibagi penuh dengan 12. 就是它的那个倍数它的那个因数。Q is faktor bagi 6. So, is 1, 2, 3, 6. And then, R is faktor bagi 2. So, is 1 and 2 only. Sekarang kan kita kena senaraikan unsur-unsur untuk ketiga-tiga ini, persilangan untuk ketiga-tiga. So ketiga-tiga ini kita nampakkan ada jawapan. The answer is 1 and 2. Dia mau complement of the P and PQ, complement dia. Maksudnya bukan mau 1 dan 2. Jadi kita senaraikanlah bukan 1 dan 2. 1 tidak mau, 2 tidak mau, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, dan 12. Okey, untuk yang C, special sikit Dia mau P bersilang dengan bukan Q dan bukan R. Kita kena senaraikan dulu bukan Q. Bukan Q ialah 1, 2, 3 dan 6 kan. Kalau bukan Q, 1 tidak mau, 2 tidak mau, 3 tidak mau, 4, 5, 6 tidak mau, 7, 8, 9, 10, 11, dan 12. R pula tidak mau 1 dan 2, maksudnya 1 tidak mau, 2 tidak mau, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, dan 12. So, complement of the complement dia mau P
bersilang dengan complement of Q dan complement of R. Apa jawapan dia? 1 tiada untuk ketiga-tiganya, 2 pun tiada, 3 adakah? Pun tiada. 4 adakah? 4 nampaknya, ketiga-tiga pun ada. Kemudian 6 pun tiada, 12 nampaknya semua pun ada. So the answer for this is 4 and 12. Baiklah. 4 and 12. Betul, saya tengok jawapan sudah. Sekarang kan, cikgu berikan masa selama 3 minit. Kita trykan number 6. Baiklah, number 6 ini kan, dia senang. Dikatakan mau bersilangan di antara P dan R. So, intersection of P and R. Kita tengokkan, intersection adalah A dan B sahaja. So, jawapan kita P intercept with R is equal to A and B. Sekarang kan, seterusnya nyatakan hubungan di antara P dan R. Ramai pelajar dapat tahu cara untuk membuat ini, tapi yang seterusnya dia bingung. So, kita tengok apa yang berlaku di R juga ada di P. So, yang besar adalah B, yang kecil adalah R. So, boleh dikatakan hubungan dia adalah R subset kepada P. This is the answer. And then, kita mau senaraikan untuk P dan Q. Untuk PQ pula, kita senaraikan apa yang PQ. P intercept with Q. So, the answer is, adakah A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K? Maksudnya, set kosong. Kalau dia set kosong, P, complement of P, Q adalah semualah. Semua jawapan A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Maksudnya, jawapan dia lah. Kamu kena tulis semua. Saya kena percepatkan. So, saya tulis dengan inilah. Okay, number 6 punya jawapan betul. No problem. Okay, sekarang kan kita tengok number 7. Saya buatkan salah satu soalan number 7 ini. Salah satu soalan sajalah. Kemudian kita try untuk, contohnya kan saya buatkan soalan 7A. Kita try 7B, 7C, dan juga 8A, 8B ya. Untuk ini kan, ada berbagai cara untuk kita buat. Tapi kalau cara saya untuk buatkan ini kan, lolekan adalah lolekan adalah set-set ini kan. Tengok saya buatlah. Memang ada cara yang berbagai cara. Cara saya macam ini. Jadi kita pakai lolekan. Yang pertama dia akan bukan P. Kalau bukan P, maksudnya dia mau bahagian yang tidak mau sentuh dengan P. Okey, inilah bahagian yang tidak mau sentuh dengan P. Kemudian, dia mau Q. Bersilang dengan Q. So, saya lukiskan Q sahaja. Baiklah. Setelah kita lolekan dua cara ini, boleh kita dapati bahwa tempat yang akan tempat jawapan sebenar adalah bahagian ini sebab dia merupakan dua persilangan dua garis. So, kita lolekan betul-betul bahagian sini. Itu jawapannya lah. Inilah jawapan yang kita perlukan. Yang lain kita kena padamkan. So, yang lain padamlah. Okey. Yang lain dipadamkan. Tapi kalau kamu ada cara yang tersendiri dan lebih senang, lebih mudah daripada saya punya, guna saja cara kamu, tidak masalah. Dan saya ingin kasih tahu kan, soalan jenis ini tiap-tiap tahun ditanyakan di SPM. So, kita gunakan masa lebih kurang 1-2 minit ini, kita try
B dan C. Baiklah. Untuk 7P ini, apa yang dia mau? P bersilang dengan P bersilang dengan bukan Q. Kalau P ini kita kena lolekkan di mana dia? Di sini. Bukan Q di mana tempat dia? Bukan Q maksudnya yang bukan Q saja dia mau. Yang Q jangan kita lolekkan. Jadi kamu akan nampakkan di mana kena kita lolekkan, yaitu ada dua garis ini. Jadi jawaban merupakan bagian sini. Warna grey itu jawaban dia. Yang ada hijau dengan merah bukan jawaban dia. So, this is the answer for this question. Yang hijau dengan merah itu bukan jawaban, yang grey saja jawaban. Bentuk ini, di mana tempat dia? Jawaban dia merupakan di luar sahaja. Kalau kita dapat, this is very good. Di luar saja termasuk bahagian sini dan juga semua termasuk. Baiklah, kita ambil 3 minit untuk soalan 8 A dan B. Baiklah, soalan ini senang kan? Dia suruh kita lolekkan adalah A intercept with B and intercept with C. A, B, C 各自的交接哦，就是 first answer is here, warna merah. The second answer is here. Sebab ketiga-tiga wujud, adapun sama-sama untuk ketiga-tiga. Dan yang kita tengok number 9. Number 9 kan dia masuk soalan-soalannya aplikasi. Sekarang kan kita mau cuba senaraikan apa yang berkaitan. For A, gambar raja W menunjukkan unsur di dalam set semesta ini kan H, J, dan K. Cari set berikut. Kalau pelajar sekalian, kalau kan dalam soalan itu dia memberikan gambar raja W macam ini, sangat senang untuk kita sebab kita boleh gunakan lorekan untuk dapatkan jawaban tersebut. Yang pertama, H bersilang dengan K. H bersilang dengan K maksudnya ini. H bersilang dengan K. So the answer is C and F. Baiklah, C and F. B. J bersilang dengan bukan K. Bukan K maksudnya, bukan K kan, di luar lah. Di luar, coba tengok saya just rolekan bukan K. Bersilang dengan J. So, ternampakkan bersilang dengan J ya, sorry. So, ternampak answer dia adalah E dan juga G. So, the answer is E and G. Sekarang, tidak mau H, tidak mau K. Tidak mau H adalah bahagian luar. Tidak mau H kan? Kemudian, dia tidak mau K lagi. Tidak mau K. So, ternampak apakah jawapan manakah ada dua garis? So, ada E, kemudian semua yang terletak di luar ini. So, is B and E.
H bersilang dengan J, bersilangan dengan K. Oh, ini senang kan? Tempat ini saja. So, answer is F. H bersilang dengan bersilang dengan tidak mau J, tapi mau K. H tidak mau J, okay, maksudnya H mau, tidak mau J. Tidak mau J maksudnya semua lah kan. Tapi dia mau K. Baiklah, ada tempatkah yang ada 3 persilangan ini? Ada 3 persilangan ini, adakah? Tiada. Tiada kan? Ya. Tiada. So, nanti ya. Tapi jawapan dia E. Dia cakap ada C. Ada C ke? Oh, ada bah. C. Tengok ah. Ya. C ada. Persilangan antara 3 garis ini. So, jawapan dia lah. So, the answer is C. Tidak mau H, mau J, dan tidak mau K. Baiklah, tidak mau H. Kemudian, maukan J, J gunakan cara warna lain. Dan tidak mau K pula. Tidak mau K, gunakan hijau. Okey, adakah persilangan 3 kali sini? Tempatnya? Adakah? Ada kan? Ada E di sini. 3 garis ha? So, the answer is E. Akhirnya, tidak mau H, tidak mau J, tidak mau K. Saya rasa tahulah ini tidak mau H di luar, tidak mau J di luar dia, tidak mau K di luar dia. Jadi, semua jawapan B saja. Okey, ini cara kan? Cara kita dapatkan jawapan berdasarkan rolekan pada gambar Raja Wen lah. Nombor 10. Okey, saya try nombor 10. Kemudian kita try nombor 11. Dan juga 12 lah. Okey, nombor 10 ini. Dalam sekumpulan 40 orang warga emas, 28 orang menggemari air kopi, 12 menggemari air teh, dan 5 orang tidak menggemarikan kedua-dua jenis minuman ini. Berapakah bilangan warga emas yang menggemari kedua-dua jenis minuman dan hanya kopi? Kalau kan kita temui soalan jenis ini, lebih baik kan kita lukiskan gambar Raja Wen untuk mewakili kes ini. Baiklah. Jadi kan dalam kumpulan ini 40 orang contohnya. Saya ada yang kopi punya, saya gunakan bulatan. Yang suka minum kopi. Okey, kemudian yang suka minum air teh. So, yang kopi punya saya label dengan K. Yang teh punya saya label dengan T. Sekarang kan dia katakan ada 28 yang suka minum kopi kan? Okey. 28 yang suka minum kopi. 12 suka minum teh. 5 tidak suka kedua-dua jenis. Jadi,
Yang boleh saya tahu hanya 5 yang saja yang di luar boleh saya tulis. Kemudian kan, X ini merupakan warga emas yang suka minum kedua-dua sekali. So, pelajar kan selalunya dia salah. Dia anggap 28 ini, dia anggap merupakan jawapan di sini. Tetapi malang dia bukan. Sebab kan 28 orang ini bukan sahaja bahagian sini, tapi kan dia termasuk dengan X ini. So, bahagian ini kena kita tulis 28 tolak dengan X. Kopi pula, bukan tulis 12 lah. Kita kena tulis 12 tolak dengan X. Sekarang kan baru kita mencarikan jawapan dia. Untuk A, so jumlah dia adalah 40 orang. So 28 tolak dengan X, campur dengan X, campur dengan 12 tolak dengan X, campur dengan 5 sama dengan 40 orang. Jadi kan soalan ini kan akan selalu tanya di dalam exam ataupun SPM lah. So 28 plus 12 plus 5 is 45. Minus X plus X minus X is minus X. So is equal to 40. And minus X is equal to 40 minus with 45. So minus X equal to negative 5. X equal to 5. Betul lah. Sekarang kan yang suka minum dua-dua kopi dan teh ada 5 orang. Kita sekarang kan boleh gantikan ini sebagai 5. Selepas ini 28 tolak dengan 5. Sini akan menjadi 28 minus 5 is equal to 23. 12 minus 5 is equal to 7. Itu jawapan dia lah. So, untuk yang soalan B, hanya mau copy saja is 28 minus 5 is equal to 23. Ini 23 orang dan ini adalah X adalah 5 orang. Boleh ya? Baiklah, sekarang kan kalau sudah faham untuk soalan ini, kita try soalan 11. Cukup berikan masa selama 5 minit. Saya tunjukkan soalan sini kan dia agak rumit sikit. Tapi kan apa boleh kita buat? Kita cuba untuk lukiskan Venn diagram untuk dia. Besarkan lagi. Oke, cuba lukiskan Venn diagram untuk dia. Baiklah. Ada 3 bulatan di sini. Baiklah, 3 bulatan di sini. Kita labelkan bulatan tersebut dahulu. Badminton, tenis untuk T. Oke, tenis untuk T nanti ya. K adalah, what is this? K. Ada K kan? Oh, tenis. Sorry ya. Tenis di sini. Kemudian badminton di sini. Dan juga squat di sini kan. Baiklah, sekarang kan kita anggap dulu member for play all 3 games adalah X di tengah-tengah. Oke, sekarang kan dikatakan T dengan B adalah 12. T dengan B adalah 12. This is kawasan, inilah kawasan T dengan B kan. Tapi kita tidak boleh tuliskan 12. Kita kena tuliskan 12 tolak dengan X. Oke. Kemudian T dengan S. T dengan S merupakan bahagian sini. Kita tidak boleh tulis 18, tapi mau tulis 18 tolak dengan X. Akhir sekali, B dengan S adalah bahagian sini. Kita kena tulis 20 tolak dengan X. Baiklah,
Sekarang kan, setakat ini masih belum boleh cari lagi. Apa yang dikasih? Jumlah adalah 86 yang aktif. 86 orang yang aktif kan? So, sekarang kan T sahaja 30. T sahaja 30 kan? Kita tidak boleh tulis 30 di sini. Okay, cannot write 30 here. Okay, kita kena tulis sesuatu di mana 30 kena tolak dengan 18 tolak X. Tolak lagi 12 tolak X. Tolak lagi X. Baru dapat jawaban untuk ini. Okay, nanti ya. 12. Okey, 30 tolak 18 campur dengan X. Tolak 12 campur dengan X, tolak X. Kemudian 30 tolak dengan 30. Okey, campur X, tolak X. Sebab ini sama dengan 30 kan? So, jawapannya X. Oh, so dapati sini adalah X. Kemudian, bahagian B, 38 orang. Okey, kita tidak boleh tulis 38 orang lah. Kita kena, macam tadi kan, kena gunakan cara itu. Baiklah, B is 38. 38, kita gunakan 38 minus dengan 12 tolak X, minus dengan X, minus dengan 20 tolak X. 38 tolak 12 campur dengan X, tolak X, tolak dengan 20, kemudian campur dengan X. 38 tolak dengan 32. Tengok 38 tolak 12 tolak 20 sama dengan 6. Okey, X campur tolak X campur X, tinggal X di sini. So, this is 6 tambah dengan X. Baiklah, akhir sekali, kita teruskan. Untuk yang S, jumlah dia adalah 28 orang. Tapi, tidak boleh gunakan 28 terus tulis di sini. Sebab 28 itu kena tolak dengan 18 tolak X, tolak dengan X, tolak dengan 20, tolak dengan X. So, the answer is 28. The answer is 28 minus dengan 18 campur dengan X, minus 20 campur dengan X. So, akhir dia 28 minus dengan 20 minus dengan 18 sama dengan negatif 10 campur dengan X. So, bahagian ini adalah X tolak dengan 10. Baiklah, sesudah kita mencari semua yang sudah isi semua kan, baru kita boleh gunakan maklumat tersebut untuk cari semua, yaitu X. Okey, campur dengan 18. Tidak payah, kita tidak payah gunakan semua. Kita hanya gunakan sesuatu 18 campur 18 campur dengan 18 tolak X, campur dengan X, campur dengan 12 tolak X. Maksudnya semualah kan, ini sudah. Campur lagi dengan 6 campur X. Okey, campur lagi dengan 20 tolak X. Campur lagi dengan X tolak dengan 10 akan sama dengan jumlah orang dia 86 orang. Sebab dikatakan semua aktif kan. Kalau semua aktif, kita kena tiada yang tidak aktif lah. So, 1X. Okey, X mansuh dengan X tiada sudah. X mansuh dengan X tiada sudah. X mansuh dengan X tiada sudah. Tinggal 1X. Okey.
Kemudian 18 tolak dengan 12 minus F12. Kemudian campur dengan 6 campur dengan 20 tolak dengan 10. So is equal to nanti ya. Is equal to 22. Oh, sorry ya, ada yang salah saya tulis. Semua kena tambah, bukan tolak. Saya salah tulis di sini. Tambah. Jadi kan 18 tambah dengan 12 tambah dengan 20 tambah dengan 6. Oke. Jadi berapa X lah jumlah dia? 1X, 2X, 3X. Memang 3X. So, hmm. 68. Kemudian tambah 12. Jawapan tidak ngam pula. Berarti siapa yang dapat? Amira kah? Ya, sir. Cara kamu guna cara ini? Saya terus 30 kan. 30 tambah 38 tambah 28 terus tolak dengan X. Sebab kalau mau cari itu semua kena tolak dengan X juga kan. Jadi dapat tambah. Ya kan? Betul. Sebab yang ini kan, yang TPS ini, dia melibatkan semua sudah kan? Ya, betul juga. Terus tolak dengan X. Ya, betul. Saya buat terlampau susah sudah. Maksud Mira di sini, oke, saya kecilkan. Oke, X di tengah-tengah, jadi jumlah dia 30, tolak dengan X, untuk ini kan. Oke, maksud dia 30, tolak dengan X, campur 38, tolak dengan X, campur 28, tolak dengan X, kemudian campur balik X di tengah-tengah kan. Kan sama dengan 86 lah. Cara ini betul. Dan dia ringkas lah. So, and then 30 plus 38 plus 28 equal to 98. Nah, 69. Kemudian negative X plus X. Jadi negatif 2X. Dia jadi sepatutnya 96 tolak X sama dengan 86, sir. Kenapa? Ada 3 kah? Ada 3. So, saya rasakan macam ada salah di sini ya, dia punya jawaban. Sebab 30 keseluruhan saja. Ya. Negatif X tambah negatif X tambah negatif X tambah salah tengok. Ya, 2X. Dapat. Tapi jawaban dia 10. Saya heran juga, tapi saya kira 5. Sir. Ya.
30 kan. Kan dia tenis je. Ya. Jadi 30 tolak 12. 30 tolak 12x tolak dengan 18x. 18 tolak x, lepas tu tolak lagi x, baru sama dengan 30. Udah boleh ke begitu sah? Satu lagi, apa cara dia? 30 tolak 12 tolak x 30 tolak tolak 12 tolak x. Oke. 18 tolak x. Tolak lagi kan? Nah, tolak x Aha. sama dengan 30. Oke. Boleh ke begitu? Dapat gak jawaban? 13 nanti ya. Tempat dia ada. 30 tolak dengan 12 campur dengan x tolak 18. Oke, kemudian campur dengan x tolak x sama dengan 30. Kan? Maksudnya ini akan menjadikan 30 minus ini tiada hilang, menyebabkan x dia sama dengan 30. Ya. Saya rasa soalan ini ada masalah. Sebab tadi kan, kalau saya gunakan cara yang tadi kan, saya pun tidak cek pula soalan ini. Saya gunakan cara yang tadi kan, saya dapati Pak, selepas saya selesai, memang is 56 plus x equal to 86 lah. So x is equal to 30. Saya pun heran juga. Jadi x sudah jadi 30. Sama dengan cara kamu lah, dapat x sama dengan 30 lah. Oke, soalan ini kita tinggalkan lah. Kita tinggalkan dulu. Nanti saya try. Kalau saya dapat, saya send di grup juga. Oke ya. Kita try yang 12. Nanti ya, sorry ya. Oke, untuk A ngam 这样 A 做得到我用这样的方法哦。So, sekarang kan B. Berapakah bilangan murid yang menggemari pembahasan dan juga sukan? So, ini bahagian dia lah. So, A, B is equal to 1/12. Y is 36. So, is equal to 3. 可以呀，这题啊。好，你们写起来哦，这题也是挺难的哦。Tadi punya kan soalan tadi kan saya pun tidak tahu kita gunakan cara apa, tapi jawabannya memang betul loh. Ada siapa yang dapatkah? 这题有谁拿到吗？这题如果拿到的话，我们来分享一下。拿到你们有考试的时候，kalau union ini kan kita tahu memang kita kena ambil semualah. Contohnya kan P adalah ACF, Q ialah BCDE, F. Jadi kalau union ini maksud dia kita ambil kira semua. Oke, dalam P ada A. Tapi kan yang berulang itu contohnya yang C berulang ini kan kita tidak payah kira, kita tidak payah tulis dua kali ya. Oke, A, B, kemudian C tulis satu kali cukup. Kemudian D, oke, D, kemudian E, and then F pun tidak payah tulis dua kali, satu kali saja. Itu dipanggil union lah. 所以明白吗？这个是集合的那个加起来哈，就是我们重复的，我们不需要写两次哦，我们只是写
一次就可以了，我们就是写一次就可以了。Oke, ini yang kita kena perlulah. Kalau ini P union to Q maksudnya, oke, kita kena labelkan ataupun lolekkan semualah. Oke. Bukan A 就是说它外面那个di luar punya kan, dia mau union dengan bukan B and C. Bukan B and C, maksud dia bagian luar lah. Tapi kan masalah dia bagian luar ni kan, masalah dia bukan B and C, maksudnya sini pun termasuk juga. Jadi semua yang dipilihkan itu adalah jawaban dia lah. Oke, ini pula L union dengan M, tapi union dengan N. Maksud dia bukan L dan U di luar, tapi dia mau N juga. Yang dipilihkan itu jawaban dia. Oke, ini saya rasa is okay lah. Sekarang kita tuliskan number 4 nih ya. Gambaran Raja Wen menunjukkan bilangan unsur dalam set PQ dan R. Cari nilai untuk bilangan unsur. Oke, P union dengan Q, tapi bukan mau Q. Bukan mau P union dengan Q. Maksud dia bagian luar sajalah. Termasuk luar, termasuk R lah. So is 6 plus 5. Okay, so is 11 lah. Six plus 5 is equal to 11. Nilai P and R, P union dengan R, maksudnya ini mau, bukan mau dia. Ini maksudnya tidak mau dia. Tidak mau P dan R saja. Ini termasuklah. So, 4 dengan 5 mau. So, is 9 lah. Kemudian nilai bukan mau Q union to R. Oke, maksud dia bagian sini. So, X dengan 5. Oke, dan dia katakan nilai X jika nilai P dengan R. P dengan R adalah 9. U dengan R. Oke, maksudnya kan bagian sini. X plus 5 is equal to 9. So, x equal to 9 minus 5, x equal to 4. 好啊，这些比较简单的题目我们就带过就好哦。现在剩下这2题我们 try 啊。Oke. Lastly, kita ada 15 menit kan. Kita try kan 2 soalan ini ya. 我们试下这2题啊。Salinkan dulu soalan ini. Oke, soalan last ini. Ini pun senang juga. Dalam kelas 30 orang, matematik, lulus dari matematik kita lukis saja. 1 segi 4,
Kemudian Oke, dia katakan ini matematik, ini sains. Sekarang kan 16 orang lulus dalam matematik dan sains, so it's 16 here. So 24 orang lulus matematik, 24 minus 16, so become 8. Ini 18 lulus sains, so 18 tolak dengan 16 is 2 here. Sekarang kan dia minta 30 orang kan, 30 orang, ini X yang kakak, X sama dengan 30, tolak dengan 8, tolak dengan 16, tolak dengan 2. So, 4 orang lah yang kakak. Sementara ni, hampir semua soalan tepat, tapi hanya yang last inilah masih terfikir-fikir lah. Ada sesiapa yang kalau boleh try kan lah, mana tahu ada orang yang tepat cara dia, kita boleh kasih tahu juga。那一种这一题有人可以算到它的正确方法，就是因为它那边有一个0，造成我们用普通方法真的是算不到。mana tahu有一些学生可以算到。Kita cobakan mana tahu soalan ini kita dapat lah. Baiklah, saya rasa hari ini sampai setakat ini sajalah.